Cathiang kai thimmi ka rak rel lai. Mark thawngṭha ṭialtu Mark nih a ṭialmi dal 11 cang khat in cang hra. Jerusalem khua kha a hei naih cang i Olive Tlang i a ummi Bethphage le Bethany khua kha an phak tikah Jesuh nih a zultu pahnih kha a thlah hna i, Nan hmai khua khin va kal u law nan va luhka te ah ahohmanh nih an i cit bal lomi laa fate hri in aa hreng komi kha nan hmuh lai. Va phoih u law hika hin ratpi u. Cun mi nih zeicahdah mah kha nan tuah tiah an in hal hna ahcun kan Bawipa nih a herh i kan rak in pek ṭhan zau hna lai tiah nan ti lai a ti hna. Cucaah an rak kal i khuachung zalam ah cun inn pakhat innka pawng ah laa fate pakhat a rak i hreng ko kha an va hmuh. An phoih lio ah khan an pawng i a dirmi micheu nih khan zeidah nan tuah? Laa fate hri maw nan phoih? tiah an hal hna. Jesuh nih a chimh hna bantuk khan an leh hna i i kalpi ko u tiah an ti hna. Laa cu Jesuh sinah khan an ratpi i an puan kha a keng ah an danh i Jesuh nih aa cit. Mi tampi nih an puan kha lam ah khan an phah. Cun a cheu nih lo lak i thingnge kha an va sam hna i lam ah cun an phah hna. Hosanna, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, tiah an ti. Jesuh cu Jerusalem khua khan a lut. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Vulei ah a tlonlen lio ah Bawi Jesuh Khrih nih Mark a ngan pakhat a hme 43 le 44 ah hin thingmui mi pa a rak damter i va kal law tlangbawi sinah khan vai piah law tiah a ti. Damnak a hmu ai theih tikah Jesuh nih a thlauhmi cu hohmanh va chim hna hlah tiah a thlauh. Mark a ngan pariat a hme 30 kan rel ahcun Peter nih nangmah cu a nungmi Pathian Messiah, Pathian Fapa na si tiah a phuan tikah Jesuh Khrih nih zeitindah a thlauh ṭhan hna tiah cun khoika hmanh ah va chim hlah u, chim hlah u tiah ti hna. Matthai a ngan 14 a hme 33 in a tang ah kan rel a si ahcun minung 5000 cu chang paruk le nga pahnih in Jesuh Khrih nih rawl a pek hna. Mipi nih an khuaruah a har tuk i amah cu siangpahrang ah hlorh an timh i siangpahrang ṭuanter an timh tikah Jesuh Khrih nih zeitindah a tuah tiah cun dai tein a zamtak hna i hmun dai ah amah le Pathian vai tong dingin Pathian he hawikomhnak nei dingin hmun dai te a tliktak hna ti kha kan hmuh. Hi vialte nih hin a langhtermi cu Messianic secret timi khi si. Jesuh Khrih nih a chuahka in vancung in rak thlahmi Pathian fa a si ti cu phuan a si. Sihmanhsehlaw bia a chim tikah a ti lengmang mi cu ka caan a phan rih lo ti hi a chim lengmang. Ka caan a phan rih lo a ti chung vialte cu Pathian fapa a si ai theih ko nain le Pathian nih a thlahmi a si ti ai theih ko nain le a zultu tampi nih siangpahrang na si tiah an cohlan ko nain hohmanh chim hna hlah u tiah a ti. Sihmanhsehlaw nihin ni bantuk Palm Sunday cu Jesuh Khrih nih mi zapi theih in keimah cu nan hngahmi Messiah ka si, siangpahrang ka si ti kha mipi sinah ai langhter ni a si. A ruang pali in ai langhter ti hi fiang tein kan hmuh. Pakhatnak, Mark a ngan 11 a hme pakhat kan rel a si ahcun Jerusalem khua kha an hei neih cang i Olive tlang i a ummi Bethphage le Bethany khua kha an phak tikah ti. Jerusalem le Olive tlang timi hi Jerusalem khua in Olive tlang cu zoh tikah nichuah lei ah a ummi tlang a si. Judah miphun hna nih Messiah kong he pehtlai in sui chan a chuak lai i Messiah a rat tikah cun vulei ah uktu kan si lai tiah chimmi an rak neihmi lakah hin a biapimi pakhat cu cu Messiah cu nichuah lei kutka in a lut lai ti hi a si. Jerusalem nichuahlei a ummi Olive tlang Bethphage le Bethany an phak tikah Jesuh Khrih nih va kal u law khika khin tiah a fial hna tikah hin hlan lio i an rak zumhmi prophet hna nih an rak chim chungmi a ra lai dingmi Messiah cu nichuah lei kutka Jerusalem cu kutka 12 a um ti si cu mu Jerusalem biakinn pi cu cu kutka 12 ah kutka dawh ti zongah an kawh i Golden Gate ti zongah an kawhmi sui kutka ti zongah an kawhmi lamkaltu a ngam pathum chung i kan rel ahcun kutdok pa a rak ṭhutnak kutka kha Jerusalem khua lawng si loin Israel miphun nih Messiah a rat tikah cun nichuahlei kutka in a ra lai tiah rak zumhmi kha a si. Cucu khoika ah dah a um tiah cun Ezekiel a ngan 44 pakhat in pathum nan rel ahcun fiang tein hmuh khawh a si. A tam deuh caah pathumnak lawng ka rak rel lai. Cu kutka cu khar a si peng ko lai, sihmanhsehlaw uktu bawi belte cu hika i bawi a si caah Bawipa hmai i rawl ei awkah khika a ṭhu lai. Kutka inn leng cun a lut lai, a chuak lengmang lai. Cucu Ezekiel nih Jesuh Khrih a chuah hlan caan saupi lioah a rak ṭialmi kha a si. Hika hin fiang ngaiin hi kong ah a kan chim khotu pa cu Kathy Sim timi Singapore Khrihfa caṭial thiam pa a si i amah nih cun article pakhat a ṭial i A King on a Donkey timi article a ṭial. Cu ahcun fiang ngaiin a langhter rua tiah ka ruah. Messiah rat tikah hin nichuahlei kutka in a ra te lai ti kha Israel miphun i an zumhnak hram a si caah an thih tikah hin annih cu an ruak an i phum tikah an lu kha nichuahlei a hoih zungzal a ti. Cucu nih cun a langhtermi cu Messiah rat tikah kan tho ṭhan lai, mithi hi kan tho ṭhan lai. Voi khat te ah kan lu kan tun bakin Messiah hi kan hmuh lai ti zumhnak le ruahchannak khi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Jerusalem khua a luh lai ah hin nichuah lei kam Olive tlang lei ai thim timi nih hin zeidah a langhter tiah cun nan hngahmi Messiah cu keimah ka si ti kha a langhter ti hi fiang tein kan hmuh. A dot hnihnak ah zeitindah fiang in kan hmu tiah cun la ai cit. La timi cu a ṭhawngmi a si lo, a der. Sihmanhsehlaw siangpahrang mi pakhat siangpahrang i a tlin tikah la citter a si tawn. Cucu khoika dah kan hmuh tiah cun siangpahrang cauk pakhatnak a ngan pakhat a hme 33 ah hin Solomon cu siangpahrang ah thim a si tikah David i a la cungah khan ai cit ti kha kan hmuh. Cu lawng si loin Samuel uk hnihnak a ngan 13 a hme 29 zeitindah a um tiah cun siangpahrang fapa vialte kha an tho i an la cio kha an i cit i an zaam a ti. Cu lawng si loin Absalom zong a pa doh i a rak kal ah hin cu la cu a rak i cit ve. Cun Samuel cauk pahnihnak a ngan 29 a hme 26 ah kan hmuhmi cu la cu la i cit timi cu siangpahrang a si ti hmelchunhnak le siangpahrang ka va tong cang lai tiah cun la i cit i va ton kha a si ti kha Baibal ca fiang tein kan hmuh. Teinak in a rak ṭummi, teinak in a rami, ral teinak in siangpahrang pakhatkhat a rak ṭum tikah rangrang ai cit. Cucu an phung a si. Teinak kan hmu tinak khi a si. Sihmanhsehlaw siangpahrang pakhat nih rang sen ai cit a si ahcun ral a um, ral tuk ah ai thawh tinak khi a si. Asinain siangpahrang a si ee ti kha mipi sinah theihter introduce tuahnak ceremony a si a si ahcun la i cit hi a si. Cu kong cu Zekhariah a ngan pakua a hme pakua fiang tein a ṭial. A lungnemmi le a tongdormi a si caah lano te ai cit lai i na siangpahrang cu a ra lai tiah a ṭial. Genesis 49 pahra in 11 chung zongah la te cu siangpahrang nih rak i cit tawnmi saram a si ti kha fiang tein kan hmuh. Jesuh Khrih nih an orhmi Messiah a si a langhternak cu Jerusalem in nichuah lei in a ratnak hin a langhter. A pahnihnak ah la ai citnak in siangpahrang a si ti kha a langhter. A pathumnak ah zeiindah a langhter tiah cun a zultu hna nih cun an puan kha an lak i an danh piak i la cungah cun Jesuh Khrih nih ai cit. Cu lawng si loin Lanhtak puai lai a si caah Jerusalem khua khuapi ahcun khuatelei in minung tampi an ra i Moses chan in Pathian nih a rak lanhtakmi hna Lanhtak puai tuah dingah minung tampi Jerusalem ah an rat lio a si. Cu hna pawl zong nih cun puan kha an lak i an phah i lam ah cun Jesuh Khrih cu an rak hlorh. Puan danhpiak timi nih hin zeidah a chim tiah cun upatnak kan pek ti lawng si loin ka nun hi nangmah ta a si, na duh ahcun hmang. Phundang kan chim ahcun na hmaika ah kai surrender. Na minung ka si, na sal ka si tinak sullam khi a si. Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan pakua hme 33 ah Jehu timi pa cu chaklei pennak Israel siangpahrang a pahranak a si. Cu pa kha siangpahrang an rak canter tikah siangpahrang ca i chiti thuh a rak si tikah mipi nih zeidah an rak tuah tiah cun an thil an rak i phoih i an thil an rak phah piak ti kha kan hmuh. Cucaah Jesuh Khrih cu Messiah a si, siangpahrang a si ti a langhtertu a pathumnak cu puan phah piakmi pa a si. Puan phahnak lam cungah a kalmi a si. Palinak, zei nih dah langhter ṭhan tiah cun an aumi biathluan pathum kan zoh tikah hin Jesuh Khrih cu Messiah a si. Pathian sinin a rami Messiah a si ti kha fiang tein mipi nih hin an langhter. An au ning cu a ngan 11 a hme pakua in pahra karah kan hmu i Hosanna timi cu kan khamh, Bawipa kan khamh, atu kan khamh ti khi si. Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe seh. Ho sinin dah a rat ti kha an i fiang. An rak orhmi Messiah a si ti kha an i fiang. Cucaah cun mipi nih Kawl holh kan chim siah cun cuai tan pathum in an rak au i siangpahrang in an rak don. Jesuh Khrih nih kum thum tluk rian a rak ṭuan tikah siangpahrang ah canter an timh lengmang hmanh ah a rak duh bal lo nain nihin ni ah cun siangpahrang ka si, van le vawlei uktu Pathian fa ka si ti kha mi zapi theih dingin a tuahsernak in a rak langhter ni le mipi zong nih sunglawi taktak in an siangpahrang an rak donmi a si. Sihmanhsehlaw ngaihchia a simi cu zeidah kan hmuh khawh tiah cun cu Pathian min in a rami cu kan siangpahrang cu Pathian nih sunparnak pe ko seh tiah an timi David fapa kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh tiah an timi le a sang bikmi van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah an timi vialte an aw vialte cu Palm Sunday a dih zarh khat bak ah an i ruknak bak ah Jesuh Khrih cu Pilate hmai ah an chuahpi. Thangṭhatnak in lawmhnak in Jesuh Khrih ca a puan ṭhaṭha a phahtu mipi lila nih cun Pilate nih hi pa hi zeitindah ka tuah lai tiah a ti hna tikah vailam cungah that ko tiah an ti ṭhan. Cu mipi cu Lanhtak puai ca i a rami mipi an si. Zei ruangah dah a luanciami zarh khat ahcun siangpahrang an ti an conglawmh i ni ruk a luan hnuah zei ruangah dah vailam cungah that ko tiah Pilate sinah an au zoh hna usih. Pakhatnak, an mitthlam i an cuantermi, an suaimi chungah Jesuh ai khumh lo tikah an hlawt. Zumhnak le Bawipa he kan i pehtlaihnak ah hin cucu a biapi taktak rua tiah ka ruah. Pathian cu Judah miphun cu sal lawngte sal lawngte sal lawngte ah an rak tan peng tikah nihin ni tiang zong raltuknak a dai lomi miphun an si. Annih i an i ruahchanmi Messiah cu political leader a si. Vainam ai put i anmah hremtu Rom hna a thattu ding pa an rak i bawhmi a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a si ti lo ai. Cutikah an suaimi pungsan in Jesuh Khrih a nun ti lo tikah an hlawt ko. Hi pa hi vailam ah that u tiah an ti ko. Zumtu kan nunnak ah hin hi nih hin Jerusalem mipi hna nunnak nih hin a kan cawnpiak ve rua tiah ka ruahmi cu caan tampi ah Pathian kan biak kan ti tikah hin Pathian i a duhnak hi maw kan kawl i kan biak setset kanmah duhmi dah Pathian hi kan siter ti hi Laimi zumtu Pathian kan biak ning le kan zumh ning hi i check ṭhan hna usih law tiah sawm kan duh hna. Jerusalem mipi an rak i palh ngaingai nak a ruang cu zeidang si loin a ṭhawngmi power a neimi siangpahrang thuam ai hruk dingmi Jesuh Khrih lawnglawng an mitthlam ah an cuanter tikah hling luchin ai chinh dingmi pa an hmuh tikah a tha a dermi Jesuh Khrih an hmuh tikah an cohlang kho ti lo. Cucu a si. Dawtmi hna, Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin Bawipa a duh ning tu in Pathian hi a bia ding kan si deuh i kanmah duhmi tuahter hi Bawipa kan fial hi kan rian a si lo. Zumtu tampi nih tulio ah nihin zongah thawhlawm peknak kan nei lai i a harmi caah kan Myanmar ram Kawlram kan ti tikah khin Kawlmi hna i an ram a lawh caah Kawlram ti ka hmang lai lo. Kan Myanmar ram ah kum 2008 lio ah fak taktak in nakits kan rak tong. Ram ṭha cun thlichia hrang lai ti si tikah telephone in alarm a kan pek. TV in an kan chimh. Cuka cun cuzat thlichia a si lai dakaw tiah thawng an kan thanh cia i ai ralring khomi le a fel deuhmi hrangah cun ralrinnak caan tampi pek a si. Anmah tein ai ralring kho lomi le a kal kho lomi tarnu tarpa ca zongah cozah a ṭhat tuk caah an va kal i a himnak ah an va lak hna i an chiah tawn hna. Cucaah cun inn le lo a rawh cio cio zongah a rawh ning hi ai ning tuk. Sihmanhsehlaw Kawlram cu Kawlram ka ti ṭheo. Myanmar ram ah cun thawngthanhnak a um ti lo. A paoh bakin Nakis nih khan a rak kan paoh. Minung tam tuk an nunnak a liam. Naite ah a luanciami zarh hnih ah lihninhnak in kan ram a rawk hoi. Cozah ṭhat lo chinchep. Mipi a daw lomi cozah si chinchep. Ramdang nih zuanhnawh an kan duh ko zongah meithal he an hmuah hna tikah India i bawmtu a rami pawl cu meithal hmai ah rian kan ṭuan kho ti lo an ti an kan kirtak. A hlei in Great Wall Hotel ah zeidah a cang ti kha kan zapi te news a ngaimi lawng te kan si kan thei dih lai. Ni 13 a rauh hnu lawnglawng ah chuahnak nawl, bawmhnak nawl an pek hna. A ruang an chimmi tampi lakah si ṭhalo inn tang bik ah an chiahmi kha an sualnak puan lai an phan tuk caah ti si. Nutung nu pakhat nu a nunnak ka zoh ahhin ka ṭahpi thluahmah. A fale pahnih le an pa cu hotel ah cun an i hreng. Nikhat a ra, rak ka bawm u, rak ka bawm u. Kan pa nih hin ka fale hi a si khawh chungin a rak ven ko hna lai ti ka zum. An nung rih ko lai ti ka zumh. Rak ka bawm u tiah a au lengmang i an i 13nak lawngah an pa le a fanu le pahnih cu an ruak in an lak hna. Cu dirhmun ah cun atu ah hin Kawlram ah kan um. Chanh khawhmi tampi an um, chanh khawh lo i a ruak zong lak khawh rih lomi tampi an um. Cu chinchap hmanh ah cun cozah a nei lomi ram dirhmun kan si tikah setci a mongmi pawl kha kei ka chung le ruak a um hnga rak ka kawl piak ko tiah tangka phalh lo ahcun sifak santlai lo cu ruak hmanh kawl piak an tong hoi lo. Cu dirhmun ah tu ah hin vawlei ah kan um. Cu vialte kan ton i kan ngaihchiat tuk lakah cun biaknak lei in a miak a rak ṭhohmi kan um hoi i Pathian fapa, Pathian mihman pa thong an thlak ruangah Pathian nih hi ti bantuk thil hi Kawlram ah a tlunter tiah he chatin a aumi zong tampi kan um. Pathian nih hin a duh ahcun zeipaoh a tuah khawh taktak. Sihmanhsehlaw a mi hman pa pakhat ruangah rampi nih fahnak a tuarter lai ti cu kei cu ka zum lo. Cu tluk i a ruahnak a bimi Pathian a si ahcun biak awk tlak Pathian zong a si lai tiah ka zum lo. Nihin ni ah Jerusalem khuanu khuapa nih an i palh cikcekmi cu anmah duhning tia chung lawngah Jesuh Khrih kha an rak khumh. Political leader in a rat lo tikah cu Jesuh Khrih cu thatu vailam ah thatu tiah an au ṭhan lila ko. Dawtmi hna, na biakmi na Pathian hi nangmah duhnak tiang lawng a tuahtu Pathian a si ahcun cu Pathian cu biak tlak hnga maw? Van le vawlei le zeizong vialte a sertu Pathian a si caah a sermi dihlak cungah minung chim lo thil le ri zeizong vialte cungah dawtnak a neitu Pathian a si. Dawtnak a neitu Pathian a si. Cucaah kanmah i kan thinlung a hmet rup le kanmah i kan zumhnak a hmet rup in Jesuh Khrih hi kan tah sual a si ahcun amah duhning i bia loin kanmah zal chungah kan i khumh sual a si ahcun cu biaknak cu biaknak Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi a kan cawnpiakmi zumhning le nunning a si lo ti kha chim ka duh. Chungkhar kan nunnak cio zongah hin zei ruangah dah nu le va karah piahtanak kan si tawn? Mi cheu cu din ei ruangah kan si. Mi cheu cu nuncan dawh lo ruangah kan si. A hmaan. Sihmanhsehlaw caan tampi nu le pa karlak ah, nu le va karlak ah, nu le fale karlak ah, pa le le fale karlak ah a kan buaiter tawntu khi zeidah a si? Kan duh ning in an nun lo tikah kanmah nih pungsan kan suaimi, kan nupi cu hitin siseh ti kan suaimi chungah kan nu ai khumh lo tikah, kanmah pungsan ri in ai khumh lo tikah kan a cungah kan lungtling tawn lo. Cu bantukin kan vale zong nupi le nih caan tampi ah zei ruangah dah piahtana kan ton lengmang le buainak kan ton le bia-elnak kan ton tawn tiah cun ka va cu hiti hin siseh ti kan duhmi pungsan khuat chungah kan va le an luh khawh ve lo tikah hin a si tawn. Kan fale tampi zong cuticun an si. Nihin ni ah kan chungkhur khar cio kan i pehtlaihnak ah hiti hin cawng hna usih law tiah thazaang pek kan duhmi hna cu na duh ning in siter loin a sining kha cohlang hna usih law chungkhar buai ning hi a zor deuh hnga maw? Chungkhar tal ah hin dawtnak a um deuh hnga maw? Kan fale zong hi thil nai hruk lai, hi ti bak hin na um lai tiah kan timi hna khuat chungah ṭheh kan duhmi an i tlum lo sual a si zongah anmah khuat tal khi hmu kho usih law anmah hrai chung an ummi te khi hmu kho usih law kan chungkhar hi a dam deuh hnga maw ti ka ruat. Jesuh Khrih hi Jerusalem a rak luh tikah mipi tampi nih cun a kal lai i siangpahrang inn ah a kal lai i teinak a hmu colh lai tiah an rak ruah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih siangpahrang inn ah a kal lo. A kalnak cu Jerusalem biakinn ah a kal. Pathian ka bia a ti ṭung i amah sunparnak lawng ai kawlmi minung vialte Pathian biakinn kha chawleh chawhrawlnak ah a hmangmi minung hna vialte kha khalh bantuk i a rak ummi pawl vialte cu a va kal i an cabuai vialte a va leh dih. Jesuh Khrih a rat hi siangpahrang bantukin uktu caah si loin kanmah tein kan i tei khawh lomi kan nunnak ah kan phurhmi thilrit Satan ṭemṭawnnak kanmah tein kan luat khawh lomi vialte luattertu ah a rami Bawipa a si. Cu Bawipa cu thlarau mit in an zoh ve lo tikah kan thlarau khamnak ding caah a ra ti kha an hmuh khawh ve lo tikah vailam cungah that u tiah an rak au kha a si. A dot thumnak zei ruangah dah an au? Mipi tampi nunnak ah hin zei hi dah a hmaan, zei hi dah a palh ti ruat loin hruaitu nih au u, au u tinak paoh ah ai ṭommi mipi si dawh ngaingai an si. Nihin chun kan ramkhel rianṭuannak ah siseh, kan miphunpi kan i ṭhithruainak le kan kal ning ah hin siseh, mipi kan lung a fim a cu cang rua tiah ka ruah. Kan ṭanhmi hna nih cun khurthuk chung an kan luhpi zong kan ṭanh thluahmah hna. Kan ram a rawi phiartu a si ti kan theih ko bu zongah kan thisa ai tlaih ahcun a sualnak a chimtu he khan i phomh kan ngamh. Zei i tuah hmanh kan ngamh. Mob psychology timi ah hin mipi lung a thawh cang ahcun thil buai a fawi tuk. Mipi nih ruat setsai loin kan au cang ahcun thil buai a fawi tuk. Jerusalem i hi pa hi vailam ah that u tiah a rak autu mipi hi a lungfimmi pa zeizat dah an um hnga ti ka ruat. Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian fa si a min thangṭhat si ko seh ti lio zongah mi an au ruangah rak aumi tampi an um ve lai. Vailam ah that u ti an au ṭhan zongah mi tam deuh an au caah a aumi tampi an um ve men lai tiah ka ruah. Mipi Pathian he kan i pehtlaihnak ah kan ram kan i hruai ning ah le kan miphun kan kal ning ah le kan Khrihfabu zong kan i hruai ning le kan kal ning ah hin lungfimmi mipi tampi kan herh hna. Khua a ruat setsetmi mipi tampi kan herh hna. Hruaitu pakhat nih a taw sawh men ah a awnmi mipi si loin hihi a hmaan maw, hihi a si kho maw tiah khuaruatmi mipi rak um hna sehlaw Jesuh Khrih hi vailam cungah hin an rak that men hnga lo ti ka ruat. Cucaah cun Richard D. Hahn timi pa nih Jesuh Khrih kong hitihin a ṭial. Jesuh Khrih cu amah cu nunnak changreu a si nain Pathian nih a pekmi rian ṭuan a thawk tikah rawlṭam buin a thawk a ti. Nunnak ti a si nain vailam cung a thih lai te ah tihal bu tein a thi a ti. Minung a si ve caah a paw a ṭam nain Pathian a si caah rawlṭammi minung tampi rawl a pek hna ti. A nun lio ah a re a rak thei tuk ve i a baat tuk caan a um nain retheimi le thilritmi rau dinhnak kan pe hna lai tiah dinhnak a rak petu hna a si. Siangpahrang a si ko nain a ram caah ngunkhuai a rak pe vemi a si. Amah cu khuachia nih an tuah tiah amah a ralchantu hna nih an rak timi a si nain khuachia nih a ṭemṭawn i a dam ti lomi minung tampi khuachia ṭhawlpiaktu pa a si ti. Pathian sinah thla a cam nain nihin zumtu nang le kei kan thlacamnak a theitu cu amah a si. A mitthli a tla bal ve, a ṭap bal ve nain kan mitthli tlak tikah kan mitthli a kan hnawhpiaktu Bawipa a si. Ngun tangka 30 ah amah cu an rak zuar nain nangmah le keimah caah misual zungzal nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah a nunnak dihlak thaptu a si. Pathian tuufa thisen an chuahmi an thahmi a si nain kan caah tuukhal ṭha a si. A pumsa thihnak in a kan tlanh. Sihmanhsehlaw anih cu thihnak nih a tei lomi bawi a si. Kanmah nih kan ruahmi tiate lawng hi Jesuh Khrih hi a si lai lo. Jerusalem mipi nih palhnak an tuah bantukin nihin chun ah Pathian kan biak tikah Bawipa kan thangṭhat tikah Pathian a duhnak kan kawl tikah kanmah duhning chungah si loin Bawipa a duhnak chungah Bawipa a kawl i Bawipa a conglawmhtu si dingin kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.